Seigneur mon Dieu, Père de miséricorde et d'amour éternel, en cet instant où la nuit s'approche comme un manteau de silence et de calme sur la terre, je me tiens devant toi, le cœur entièrement abandonné. Les lumières du jour s'éteignent peu à peu, et l'âme trouve en toi le lieu où elle peut se reposer en sécurité. Avant toute parole, je veux simplement te dire merci. Je veux commencer cette prière non pas par des requêtes, mais par de la gratitude. Car le simple fait d'avoir vécu ce jour, d'avoir respiré, marché, ressenti, appris, même à travers mes erreurs et mes réussites, est déjà une raison de louer ton nom. Merci Seigneur, pour un jour de plus passé sous ton regard attentif. Même quand mes yeux ne te voyaient pas, tu étais avec moi. Quand mon cœur était troublé, c'est toi qui l'as apaisé. Quand j'ai trébuché, c'est toi qui m'as tendu la main. Et quand j'ai souri, je sais que tu t'es réjoui avec moi. Chaque pas que j'ai fait aujourd'hui, même imparfait, même fatigué, a été soutenu par ta grâce invisible mais réelle. Et c'est pourquoi, Père, en ce début de nuit, je viens à tes pieds pour me livrer entièrement. Dans cette chambre silencieuse, alors que les bruits du monde s'éteignent et que les lumières deviennent tamisées, je reconnais que tout ce que j'ai vécu a porté la trace de ta main. Même ce que je n'ai pas compris, même les moments où il m'a manqué des réponses. Car ta fidélité ne dépend pas de ma perception. Elle est, tout simplement. Et aujourd'hui encore, elle s'est manifestée dans le pain sur ma table, dans le toit qui m'a abrité, dans la santé qui m'a soutenu, dans les rencontres que tu as permises, dans les délivrances que tu as accordées, dont beaucoup m'ont sans doute échappé. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Psaume 103, verset 2. Ah Seigneur, comme il est facile d'oublier. Comme il est facile de laisser les fardeaux du jour étouffer la mémoire de tes bénédictions. Mais maintenant, dans cette prière, je te demande, ravive en moi le souvenir de ton amour. Saint-Esprit, rappelle-moi tout ce que le Seigneur a fait aujourd'hui, dans les grandes et petites choses. Que je puisse reconnaître ta présence même dans les marges de ma routine, dans les détails du quotidien, dans ces moments simples que j'ai peut-être négligés, mais qui étaient, en vérité, des gestes de ton amour. Merci, mon Père, pour les sourires inattendus, pour les paroles bienveillantes, arrivées comme un baume, pour les tâches accomplies, pour le travail, pour le repos, pour la vie qui s'est manifestée en fragments tout au long des heures. Merci même pour les difficultés, pour ce qui ne s'est pas déroulé comme je l'espérais, pour la douleur qui m'a enseigné, pour la frustration qui m'a rappelé que je ne contrôle rien, pour les limites qui m'ont poussé à m'appuyer sur toi. Tu connais, Seigneur, chaque pas de ma journée. Tu étais là quand je me suis levé. Tu as vu mes pensées avant même que je sois pleinement éveillé. Tu as suivi chaque instant, chaque décision, chaque silence, chaque agitation. Et maintenant, à la fin de cette journée, tu es encore celui qui m'invite à me reposer en toi. Je me prosterne avec révérence pour reconnaître, je suis à toi. Tout ce que je suis, tout ce que j'ai vécu aujourd'hui, tout ce que je serai demain, t'appartient. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, éternel, tu me fais habiter en sécurité. Psaume 4, verset 8. Avant de dormir, Seigneur, je t'offre cette journée comme une offrande, comme quelqu'un qui présente quelque chose d'imparfait, mais rempli d'amour. La voici, avec ses erreurs et ses réussites, avec ses paroles dites et celles que j'ai gardées, avec ses moments de lumière et d'ombre. Je ne veux pas emporter dans la nuit le poids de ce que je n'ai pas su résoudre. Je ne veux pas m'endormir avec la culpabilité, ni avec des angoisses non apaisées. Je veux tout te remettre. Je veux reposer dans tes bras comme un enfant fatigué trouve refuge dans le giron de son père. Apprends-moi à me reposer, mon Dieu. Pas seulement à dormir, mais à me reposer vraiment en toi. À te remettre véritablement tout ce qui me trouble. Les pensées qui ne se taisent pas. Les soucis qui cherchent à revenir, même maintenant. Les peurs du lendemain. La fatigue intérieure que l'on ne voit pas à l'extérieur, mais qui ronge de l'intérieur. Je te remets tout, Seigneur. Je te remets mes peurs. Je te remets mon esprit. Je te remets mon âme. Je te remets tout ce que je suis. Je sais que je peux te faire confiance.
Je sais que tu es avec moi maintenant, même s'il n'y a ni son, ni signe, ni émotion. Je le sais, car ta parole est vérité. Et elle me garantit que tu ne m'abandonnes jamais, que tu es proche de ceux qui t'invoquent avec sincérité. Et moi, je t'invoque, Seigneur, non par mes mérites, non par perfection, mais avec humilité, avec sincérité et avec une faim de toi. Je veux te rencontrer dans ce silence nocturne. Je veux entendre ta voix, même si ce n'est qu'un murmure. Parfois, Seigneur, la nuit paraît longue. Certains craignent l'obscurité. D'autres redoutent leurs propres pensées qui surgissent quand le monde se tait. Mais moi, je choisis de te faire confiance. Je choisis de me reposer. Je choisis de me rendre à ta présence. Même si les problèmes d'aujourd'hui n'ont pas encore été résolus, même si les réponses ne sont pas venues, même si demain est incertain, je te rends grâce pour aujourd'hui. Et je te remets le lendemain. Merci de m'avoir permis de vivre ce jour, qu'il n'ait pas été vain, que quelque chose en moi ait changé, que j'ai aimé davantage, pardonné davantage, compris davantage. Et si je n'y suis pas parvenu, que ton pardon me couvre, et que ta grâce m'enseigne à être meilleur demain. Que cette nuit soit un recommencement, un renouveau, un souffle pour l'âme. Père, dans cette prière du soir, je t'accueille dans mon cœur, comme on accueille un visiteur sacré. Comme celui qui ouvre les fenêtres de l'âme pour laisser entrer la lumière de ta présence. Et que cette présence m'enveloppe maintenant jusqu'à ce que le sommeil me prenne. Reste avec moi, Seigneur. Reste dans ma maison. Reste avec ceux que j'aime. Que nul mal ne nous touche, que nulle perturbation ne nous atteigne, et qu'au réveil, je puisse te louer avec des lèvres renouvelées, un souffle nouveau, une force nouvelle. Pour l'instant, je me repose en toi, parce que tu es bon, parce que ton amour dure à jamais, parce que ta miséricorde se renouvelle chaque matin, et je l'attends déjà. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu et Père Saint, maintenant que je m'approche plus profondément de toi en cette nuit, après t'avoir remercié pour tout ce que j'ai vécu tout au long de cette journée, je viens, le cœur exposé et les genoux pliés dans l'âme, te confesser ce que je suis, et ce que je fais souvent semblant de ne pas être. Je viens tel que je suis, sans masque, sans justification, sans défense. Je viens comme quelqu'un qui est fatigué de cacher ses propres échecs et qui ne désire qu'une chose, être purifié par ta miséricorde. Père, dans le silence de la nuit, quand les bruits du monde se taisent, et que seule ta voix peut se faire entendre à l'intérieur de l'esprit, je te demande, incline ton oreille vers mon cri, et regarde avec compassion ce cœur brisé. Car il n'y a rien en moi que je puisse te présenter comme un mérite. Il n'y a pas de force suffisante, ni de justice propre qui me soutienne. Il n'y a que le besoin, et un profond désir d'être restauré par toi. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner, et nous purifier de toute iniquité. Première lettre de Jean, chapitre 1, verset 9. Oui, Seigneur, j'ai péché. Et pas seulement dans les actes que les autres peuvent voir, mais aussi, et peut-être plus encore, dans les intentions cachées, dans les pensées non dites, dans les paroles murmurées en silence, dans les omissions qui ont laissé des traces de froideur, d'orgueil et d'éloignement entre nous. J'ai péché dans l'orgueil qui se cache derrière de bonnes intentions. J'ai péché dans la précipitation à juger, dans la dureté à pardonner, dans l'impatience envers ceux qui m'ont frustré. J'ai péché par manque de vigilance, par confort spirituel, par distraction face aux choses éternelles. Trop souvent, je n'ai pas cherché ta présence, même en sachant que mon souffle vient de toi. J'ai vécu comme si je pouvais marcher seul. Et pire encore, j'ai tenté de le cacher même à moi-même. Mais maintenant, Seigneur, je ne veux plus vivre dans le déni. Ton esprit me convainc du péché, et je ne veux pas résister. Je confesse, Père, qu'il y a eu des moments aujourd'hui où ma bouche a dit ce qu'elle n'aurait pas dû, où mon regard était impur, où mon esprit a abrité des pensées qui ne te plaisent pas, où ma conduite n'était pas cohérente avec le nom que je porte. Je confesse qu'il y a en moi des désirs qui ne t'honorent pas, qu'il y a des vices cachés qui me font honte.
qu'il y a des blessures mal guéries qui influencent encore mes réactions. Je confesse, Seigneur, que souvent je choisis le raccourci plutôt que l'obéissance, que je préfère mon opinion à ton conseil, que je recherche les applaudissements quand je devrais rechercher ton regard. Ah, Père, comme il est facile de tomber, comme il est facile de céder à la chair, de justifier ses fautes, de pointer les erreurs des autres pour ne pas affronter les siennes. Mais me voici devant ton autel invisible en cette nuit, disant « Aie pitié de moi ». Je ne me présente pas comme un juste, je suis poussière. Et sans toi, je retourne à la poussière. J'ai besoin de ta main pour être relevé. J'ai besoin de ton sang pour être lavé. J'ai besoin de ton pardon pour continuer. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Psaume 51, verset 10. Que cette prière soit comme celle du fils prodigue, qui en revenant à la maison, reconnaît « Père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. » Et pourtant, il se lève. Et pourtant, il revient. Et même couvert de honte et de haillons, il est accueilli avec fête, avec un vêtement neuf, une bague au doigt et des sandales aux pieds. Car ton amour, Seigneur, ne repose pas sur le mérite, mais sur la grâce. Voilà pourquoi je m'approche. Non parce que je suis digne, mais parce que tu es miséricordieux. Et même si ma confession vient avec des larmes et un cœur lourd, elle est ma vérité. Et je sais que la vérité libère. Alors je dis la vérité, j'ai péché. Mais je dis aussi par la foi, tu pardonnes. Pardonne-moi, Seigneur, pour tous les moments où je n'ai pas agi avec compassion. Pour chaque fois où j'ai été dur avec quelqu'un qui n'avait besoin que d'un mot d'encouragement. Pour chaque fois où j'ai été indifférent à la douleur d'un autre. Pardonne ma froideur spirituelle. Pardonne le temps perdu avec des choses qui n'édifient pas. Pardonne les paroles qui ont blessé, les silences qui ont fait mal, les gestes qui ont manqué. Pardonne-moi d'avoir négligé ta présence, d'avoir mis tant de choses au-dessus de toi. Père, je te supplie comme David l'a fait. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Psaume 51, verset 2. Je ne fuis pas ta lumière. Même si elle révèle tout ce qu'il y a d'impur en moi, je la désire. Car seule ta lumière peut guérir ce qui est caché. Seule ta vérité peut libérer ce qui est enchaîné. Seule ta présence peut restaurer ce qui est brisé. Seigneur, ceci n'est pas une confession vide. Je ne te cherche pas par simple remords, mais par un véritable repentir. Je ne veux pas seulement être pardonné, je veux être transformé. Je veux être quelqu'un d'autre demain. Je veux te ressembler davantage. Je veux penser comme toi, agir comme toi, parler comme toi parlerais si tu vivais en moi. Et par la foi, je crois que c'est exactement ce que tu veux. Habiter en moi, renouveler mon esprit, régénérer mon cœur, réécrire mon histoire. Touche, Seigneur, le plus profond de mon être. Va jusque dans ce coin obscur où j'ai caché les culpabilités non résolues, ces souvenirs anciens qui me condamnent encore, ces fautes qui se répètent, ces chutes qui m'attristent. Je ne veux plus fuir moi-même, je veux tout te remettre, car je sais qu'il n'existe aucun abîme trop profond que ta grâce ne puisse atteindre, aucun péché trop sale que ton sang ne puisse purifier, aucune faute trop lourde que ta croix n'ait déjà portée. Tu es le Dieu qui relève le tombé, qui guérit le cœur brisé, qui pardonne 70 fois 7 fois, qui transforme le cœur de pierre en cœur de chair, qui efface le passé et fait toutes choses nouvelles. Tu es celui qui, connaissant les moindres recoins de mon âme, m'appelle encore fils. Tu es le Dieu qui m'aime, non pas malgré ce que je suis, mais avec tout ce que je suis, et qui m'invite à être façonné par toi. Alors je me rends. Cette nuit, je renonce à faire semblant. Je renonce à me justifier. Je renonce à me cacher. Et je te remets chaque part de moi. Viens, Saint-Esprit, fais ta demeure là où il y avait autrefois le désordre. Remplis les espaces vides de ta présence. Lave chaque coin de mon existence avec ton eau vive. Enlève la culpabilité. Enlève la honte. Et à la place, plante la paix. Plante un repentir sincère. Plante une nouvelle identité venue du ciel. Seigneur, j'ai besoin de toi. Pas seulement comme sauveur, mais comme Seigneur.
pas seulement comme celui qui pardonne, mais comme celui qui règne sur ma vie. Que mon repentir ne soit pas éphémère, qu'il se traduise en obéissance, en fruits visibles, en décisions sanctifiées. Que demain matin, ma vie reflète ce moment de confession, que ma marche soit différente, que mes paroles soient pleines de grâce, que mon cœur soit plus pur, que mes yeux soient tournés vers le haut. Apprends-moi, Père, à haïr le péché, pas seulement celui des autres, le mien. Apprends-moi à fuir ce qui m'éloigne de toi. Apprends-moi à revêtir ton armure pour résister au mal. Apprends-moi à veiller. Apprends-moi à marcher dans la lumière. Apprends-moi à comprendre que sans repentance, il n'y a pas d'intimité véritable avec toi. Et à la fin de cette prière, Seigneur, je me couche non plus avec un fardeau, mais avec légèreté. Non plus avec condamnation, mais avec pardon, car ta parole l'affirme. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Psaume 103, verset 12. Et si le Seigneur m'a pardonné, qui suis-je pour rester lié à ce que tu as déjà lavé? Je te loue, mon Dieu, parce que ton amour n'abandonne jamais, parce que ta grâce me rejoint même quand je crois être allé trop loin, parce que ton pardon me renouvelle et me donne une nouvelle chance. Que cette nuit marque un tournant, que je m'endorme avec le cœur purifié, et qu'au matin, un homme nouveau, une femme nouvelle, naissent en moi, selon ta volonté. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur mon Dieu, maintenant que je t'ai déjà remercié pour cette journée qui s'est écoulée, et que j'ai confessé sincèrement mes fautes devant ta sainteté, je viens à toi avec un cœur apaisé, mais encore sensible pour te supplier. Garde-moi cette nuit, Seigneur. Étends ta main protectrice sur moi, sur ma maison, sur ceux que j'aime. Que ce soit un temps de repos véritable, non seulement pour le corps, mais aussi pour l'âme. Que le sommeil qui m'attend soit entouré de ta présence, et non de peur, ni d'anxiété. Père, le monde extérieur reste agité. Les nouvelles s'accumulent, les problèmes persistent, même après le coucher du soleil. Il y a des voix qui résonnent en nous, même lorsque tout autour se tait. Mais en ce moment, je te prie, fais taire ces voix, Seigneur. Que seule ta voix se fasse entendre maintenant. Que ton esprit me recouvre comme un manteau doux et m'entoure d'une paix qui dépasse toute compréhension. Que cette chambre devienne un lieu sacré où ta paix règne comme un fleuve parcourant les recoins de l'âme. Ta parole dit « L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, et il les délivre. » Psaume 34, verset 7. Et c'est sur cette promesse que je m'appuie maintenant. Je te demande, Père bien-aimé, envoie tes anges pour qu'ils soient autour de moi pendant mon sommeil, qu'ils gardent mon esprit des cauchemars, qu'ils protègent ma maison de toute menace, visible ou invisible, et qu'ils entourent ce foyer d'un mur de feu, comme tu l'as fait pour ton peuple. Que nulle flèche de l'ennemi ne trouve d'ouverture ici, qu'aucun esprit de tourment ou d'agitation ne puisse s'approcher. Seigneur, couvre-moi de ta présence comme d'un bouclier. Que l'air de cette pièce soit purifié par ta gloire. Que les fenêtres et les portes de mon âme soient fermées à tout ce qui ne vient pas de toi. Que les rêves de cette nuit soient irrigués par ta bonté et que mon subconscient soit guidé par ton esprit. Je ne veux pas être tourmenté pendant mon sommeil. Je ne veux pas être visité par d'anciennes peurs, des souvenirs douloureux, ni par les inquiétudes du lendemain. Que mon esprit repose en toi, libre, léger, guéri. Je sais que nous vivons des jours mauvais. Le mal se déguise en normalité. Les ténèbres cherchent à paraître lumière et la peur frappe à la porte déguisée en prudence. Mais je déclare, au nom de Jésus, que dans cette maison règne ta paix, que ton esprit habite ce lieu, qu'en ce foyer existe une alliance avec toi, et que donc aucun fléau n'approchera de ma tente. Psaume 91, verset 10. Père, veille sur chaque pièce de cette maison. Parcours, par ton esprit, la chambre où je dors, le salon, la cuisine, les couloirs. Qu'il n'y ait aucune brèche par laquelle l'ennemi puisse s'infiltrer. Purifie cet espace de toute énergie qui ne vient pas de toi. Que l'atmosphère soit légère, que le silence soit doux, que l'obscurité de la nuit ne soit qu'un voile pour le repos, et non un sujet de crainte.
Garde aussi, Seigneur, chaque personne qui habite ici. Protège ma famille, même ceux qui sont loin physiquement mais proches dans mon cœur. Couvre-les de ton amour. Que nul mal ne les atteigne pendant leur sommeil. Que leurs pensées soient protégées. Que leur corps soit sous ta garde. Que ta main repose sur leur tête, apportant un sommeil paisible, une guérison intérieure et un renouvellement physique. Père, que de fois nous nous endormons sans réaliser combien nous sommes fragiles. Nous nous couchons en attendant demain comme s'il nous était garanti. Mais ce soir, avec révérence, je reconnais, c'est ta grâce qui me soutient. C'est ta miséricorde qui me permet de m'allonger et de fermer les yeux. C'est pourquoi je te demande, si ce sommeil est mon dernier, que je le vive en paix, et s'il ne l'est pas, que je me réveille demain avec le cœur rempli d'espérance et la certitude que j'ai été gardé par toi. Je me couche et aussitôt je m'endors en paix, car toi seul, Seigneur, tu me fais reposer en sécurité. Psaume 4, verset 8. Seigneur, dormir, c'est se livrer. Et parfois, c'est difficile de se livrer, d'abandonner le contrôle, de cesser d'être en alerte, de déposer les armes invisibles. Mais ce soir, en cet instant, je me jette dans tes bras avec foi. Je choisis de faire confiance. Je choisis de ne pas porter d'épées invisibles pour me défendre contre des menaces que ton amour a déjà vaincues. Je choisis de me reposer comme celui qui sait que le Père monte la garde à la porte. Garde mon cœur, mon Dieu. Que nulle angoisse de la journée ne vienne me hanter. Que nulle parole dite contre moi ne résonne cette nuit. Que nulle culpabilité, nul regret non résolu, ni vieille douleur ne trouve sa place sur l'oreiller de mon âme. Que je puisse me reposer totalement, corps, âme et esprit, à l'ombre de tes ailes. Ta parole dit, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Psaume 91, verset 1. Alors me voici, Seigneur, je me cache en toi. Je me retire sous ton ombre. Je me donne entièrement, car c'est en toi seul que se trouve le véritable repos. Je sais que la nuit, pour beaucoup, est un temps de lutte. Il y a ceux qui ne trouvent pas le sommeil, ceux qui ont peur de la solitude, ceux qui sont envahis par des pensées sombres lorsque la maison se tait. C'est pourquoi je te prie aussi pour tous ceux qui souffrent en cette heure, pour ceux qui pleurent en silence, pour ceux qui sont seuls dans un lit d'hôpital, pour ceux dont le corps est malade et l'âme épuisée. Visite chacun, Seigneur. Apporte ta présence là où personne d'autre ne peut aller. Souffle ta paix là où aucun remède n'agit. Et si tu me permets de rêver cette nuit, que ces rêves soient purs, qu'ils soient doux, qu'ils me parlent de toi, qu'ils apportent la consolation à mon âme, qu'ils m'aident à traiter ce que je n'ai pas compris durant le jour. Que même dans le sommeil, ton esprit me visite, m'enseigne, me soigne, me révèle. Et qu'au réveil, je me souvienne. Le Seigneur était avec moi, même pendant mon sommeil. Père, garde ceux que j'aime, pas seulement physiquement, mais aussi spirituellement. Que nulle flèche du malin ne touche leur esprit, que les cauchemars disparaissent, que les troubles nocturnes se taisent, que les pensées de peur et de mort soient dissipées par la lumière de ton amour. Que cette nuit soit marquée par ta paix, comme une brise douce traversant chaque recoin. Et s'il y a quelque tempête en formation, visible ou invisible, qu'elle soit dissipée maintenant par la puissance du nom de Jésus. Que toute oppression spirituelle tombe. Que tout poids émotionnel soit levé. Que tout trouble soit réprimé. Et que la paix des cieux remplisse chaque espace. Que ton nom soit exalté dans cette maison, même pendant le sommeil. Que ce foyer te loue en silence, simplement parce qu'il est habité par ta gloire. Seigneur, s'il y a en moi une zone encore sans protection, révèle-la-moi. S'il y a des portes ouvertes par la peur, le péché, la fatigue ou l'indifférence, ferme-les maintenant. Viens, Saint-Esprit, et scelle chaque partie de mon être. Que ton sang couvre ma vie, comme sur les linteaux des portes de ton peuple en Égypte, quand nul destructeur ne pouvait entrer. Marque-moi de ta présence, affermis-moi dans ta paix, et lorsque je poserai ma tête sur l'oreiller, que je sente le poids doux de ta main sur moi.
Que je sache, avec assurance et foi, que je ne suis pas seul. Que même lorsque mes yeux se ferment, les tiens restent ouverts, attentifs, aimants, vigilants. Garde-moi, Seigneur. Garde ce corps fatigué, ce cœur encore battant, cette âme qui te désire tant. Garde ma maison, ma chambre, mon souffle, et accorde-moi par ta miséricorde une nuit de repos céleste. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu, en cette 4e partie de ma prière, après t'avoir remercié, après avoir confessé mes péchés et supplié pour ta protection et mon repos, je viens maintenant, avec un cœur encore plus sensible, te parler de quelque chose qui m'accompagne en silence, les afflictions que je porte en moi, celles qui, même sans être dites à voix haute, pèsent lourd dans ma poitrine. Celles qui me rappellent que je suis humain, limité, fragile, mais aussi ton enfant, soutenu par la promesse que, même au milieu de la douleur, je ne serai jamais seul. Père, je ne viens pas pour te cacher mes angoisses. Au contraire, je te les apporte avec révérence et confiance. Tu les connais toutes. Tu connais les peurs qui se cachent derrière ma foi, les doutes qui surgissent lorsque ton silence semble trop long, les questions que je pose sans réponse. Mais malgré tout cela, me voici, avec foi. Avec foi, non parce que tout est clair, mais parce que toi, tu ne changes pas, même lorsque tout le reste vacille. Même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne craindrai aucun mal, car tu es avec moi. Psaume 23, verset 4. Seigneur, parfois la vallée s'assombrit. Parfois le chemin paraît trop long. Parfois les larmes viennent sans prévenir, et l'âme se lasse d'attendre. Il y a des douleurs qui n'ont pas encore cessé, des prières qui semblent suspendues, des guérisons qui ne sont pas encore arrivées, des portes qui restent closes. Mais c'est ici, précisément ici, que je veux exercer ma foi. Non pas une foi triomphaliste qui nie la souffrance, mais une foi mûrie, qui te reconnaît même quand les vents sont contraires. Oui, Père, je crois. Je crois que tu es bon, même quand tout semble injuste. Je crois que tu es fidèle, même quand mes promesses faiblissent. Je crois que ta main est sur moi, même lorsque ma peau ne sent pas ton toucher. Car la foi, Seigneur, n'est pas une émotion, c'est une conviction. Et c'est en elle que je m'accroche cette nuit. C'est elle qui me maintient debout. C'est elle qui me pousse à prier, même sans savoir ce que demain apportera. Les afflictions ne me définissent pas, Seigneur, elles me façonnent. Et si tu es avec moi au cœur de ces afflictions, alors je ne suis pas perdu. Peu importe ce que les hommes disent, peu importe ce que le monde crie, ta parole demeure. Et elle me dit qu'en toi, je suis plus que vainqueur. Épître aux Romains, chapitre 8, verset 37. C'est pourquoi je refuse de céder au désespoir. Même si tout autour de moi semble instable, ton amour est mon fondement. Même si je suis frappé par des pertes, des rejets, des blessures ou des maladies, ta présence est ma consolation. Même si mes rêves tardent, même si les réponses n'arrivent pas à la vitesse que je souhaiterais, je choisis de te faire confiance, car je sais en qui j'ai cru, et je sais que tu es puissant pour accomplir ce que tu as promis. Deuxième épître à Timothée, chapitre 1, verset 12. Seigneur, mon âme a besoin de cette espérance. Elle a besoin de se souvenir que les pleurs peuvent durer une nuit, mais la joie vient au matin. Psaume 30, verset 5. Et cette nuit, même si c'est une nuit de lamentation, sera aussi une nuit de foi. Car je crois que ton matin porte en lui la rédemption, la restauration, la nouveauté de vie. Apprends-moi à voir au-delà de la douleur, à voir la semence qui est plantée dans le sol de mes larmes, à voir que, même dans l'obscurité, tu me prépares à quelque chose de nouveau. Donne-moi une vision spirituelle pour comprendre que le temps d'attente n'est pas un temps perdu, mais un temps sacré de construction. Que les retards divins ne sont pas des refus, mais des temps de formation. Que ce qui n'est pas encore arrivé est en train d'être façonné par tes mains, avec le même soin que tu as mis à façonner les cieux. Donne-moi, Seigneur, un cœur fort dans la faiblesse, comme celui de Job qui a dit « Même s'il me tue, je continuerai d'espérer en lui ». Livre de Job, chapitre 13, verset 15.
comme celui de Paul, qui déclara « Nous sommes pressés de toute manière, mais non réduits à l'extrémité, dans la détresse, mais non désespérés. » Deuxième épître aux Corinthiens, chapitre 4, verset 8. Comme celui de Jésus, qui, même face à la croix, pria « Que ta volonté soit faite, et non la mienne. » Évangile selon Luc, chapitre 22, verset 42. Je veux cette foi qui ne dépend pas des signes, mais de la conviction. Je veux cette espérance qui se renouvelle à chaque aurore. Je veux ce repos qui vient du fait de savoir que mon avenir est en tes mains. Car même si les plans changent, même si des gens s'éloignent, même si le sol se dérobe sous mes pieds, je sais que ton amour ne m'abandonnera jamais. Qui nous séparera de l'amour du Christ? La tribulation, l'angoisse, la persécution, la faim, le péril? Rien, absolument rien ne pourra nous séparer de ton amour. Paraphrase de l'Épître aux Romains, chapitre 8, versets 35 à 39. Et c'est cet amour, Seigneur, qui me calme ce soir, qui me couvre comme une couverture invisible, qui berce mon âme comme un père berce son enfant fatigué. Même si les larmes sont encore là, même si la douleur est encore présente, même si mon âme reste agitée, ton amour est mon refuge. En lui, je peux dormir. En lui, je peux faire confiance. En lui, je peux espérer. Père, je ne te demande pas d'ôter toutes mes afflictions. Je te demande la foi pour les affronter. Je te demande qu'au milieu de la tempête, j'entende ta voix me dire « N'aie pas peur, c'est moi ». Je te demande que la barque de ma vie, même secouée par les vagues, ne sombre pas, parce que tu es à bord. Je te demande que, même sans tout comprendre, je continue de croire, et que l'espérance d'un nouveau jour soit toujours plus forte que le poids de la nuit. Que ton esprit me visite pendant mon sommeil, qu'il renouvelle mes forces, qu'il guérisse mes blessures intérieures, qu'il fortifie mes pensées. Que je me réveille demain non seulement reposé physiquement, mais aussi renouvelé spirituellement. Que je me lève les yeux tournés vers le ciel, l'âme légère, la foi en feu. Que je ne me laisse pas abattre par les circonstances du lendemain, mais que je fasse face à chaque défi avec le courage de ceux qui savent qui est avec eux. Seigneur, prépare mon lendemain. Marche devant moi, redresse les chemins tordus, ferme les portes qui ne sont pas de toi, ouvre celles qui conduisent à ton dessein. Guide mes pas avec sagesse, illumine mon esprit avec discernement, fortifie mes mains pour le travail et ma voix pour l'encouragement. Que ma journée de demain soit le témoignage de cette prière d'aujourd'hui, que je sois porteur d'espérance, que je vive avec but, que je reflète ta lumière. S'il y a de mauvaises nouvelles, que ma foi tienne bon. S'il y a des changements inattendus, que mon espérance ne chancelle pas. S'il y a des épreuves, que je me souvienne qu'elles produisent la persévérance, et la persévérance produit la maturité, et la maturité, l'espérance, et l'espérance ne déçoit jamais. Épître aux Romains, chapitre 5, versets 3 à 5. Ce soir, Seigneur, je m'endors avec foi. Et demain, si telle est ta volonté, je me lèverai avec espérance. Ce soir, je m'allonge comme un enfant fatigué. Demain, je veux me lever comme un soldat renouvelé. Ce soir, je repose sur tes promesses. Demain, je veux marcher avec assurance et avec joie dans tes voies. Merci, Seigneur, d'être un Dieu qui ne m'abandonne pas dans mes afflictions. Un Père qui voit les larmes cachées. Un Sauveur qui a vaincu la mort pour que je vive, moi aussi. Cette nuit, je me repose, non parce que tout est résolu, mais parce que tout est entre tes mains. Et si c'est entre tes mains, alors c'est en sécurité. Au nom de Jésus, ma foi demeure. Au nom de Jésus, mon espérance se renouvelle. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu, j'arrive à la fin de cette prière comme celui qui termine un voyage sacré, comme celui qui a marché sur les sentiers de la confession, de la supplication, de la foi et de l'espérance, et qui maintenant s'approche de toi avec le cœur en paix. En cette dernière partie de ma conversation avec toi en cette nuit, je ne viens plus demander, ni questionner, ni crier avec urgence. Je viens simplement te remercier profondément. Te remercier avec une gratitude qui ne dépend pas des circonstances, mais qui naît de la certitude que, tout au long de cette journée,
tu as été avec moi. Merci, Père, de m'avoir écouté. Merci de t'être penché vers moi. Merci d'être ce Dieu présent, même dans les heures où le monde semble absent. Merci parce que, même si je ne comprends pas tous tes chemins, je peux faire confiance qu'ils sont plus hauts que les miens. Et même quand je ne comprends pas ton silence, je peux me reposer dans le son de ta fidélité. En cet instant, Seigneur, tout ce que je désire, c'est te consacrer la journée que j'ai vécue. Oui, même avec ses imperfections, même avec ses chutes, même avec tout ce que j'aurais pu faire mieux, je te consacre cette journée. Qu'elle ne passe pas en vain. Que tout ce qui a été dit, fait, ressenti ou traversé serve, d'une manière ou d'une autre, à glorifier ton nom. Comme une offrande simple, je te remets mes 24 heures, les moments de joie comme ceux de frustration, les paroles prononcées avec amour, et même celles dites sans réfléchir, les décisions prises avec sagesse, et celles qui ont encore besoin de ta correction. Reçois, Seigneur, ma journée comme un autel où ton nom a été invoqué, même au milieu du chaos. Tout ce que vous faites, faites-le de bon cœur, comme pour le Seigneur et non pour les hommes. Colossiens chapitre 3, verset 23. Que cela soit la marque de chaque matin et aussi de chaque coucher du soleil, vivre pour toi. Dans cette offrande, Seigneur, je me place moi-même sur l'autel. Pas seulement ma journée, mais ma vie. Pas seulement les événements des dernières heures, mais tout ce que je suis, car je ne m'appartiens plus. J'ai été racheté à un grand prix, sauvé par ta grâce, restauré par ton amour. Et tout ce que j'ai et que je suis, même mes faiblesses, t'appartient désormais. Transforme-moi, Seigneur. Je ne veux pas seulement traverser cette vie en collectionnant des expériences et des jours dans le calendrier. Je veux être transformé. Je veux grandir en toi. Je veux mûrir spirituellement. Je veux que chaque jour, chaque nuit, chaque prière comme celle-ci me rapproche davantage de toi. Je ne veux plus de stagnation spirituelle. Je ne veux plus vivre dans la superficialité. Je veux plonger dans la profondeur de ton amour, dans les révélations de ton esprit, dans l'intimité de ta présence. Arrache de moi ce qui ne te plaît pas. Enlève, même si cela fait mal, les habitudes, les pensées, les comportements et les désirs qui m'éloignent de ton cœur. Je ne veux plus vivre sous des masques. Je ne veux pas de prières vides. Je ne veux pas d'une foi de façade. Je te veux vraiment. Et je veux que toute ma vie te reflète, dans mes gestes, dans mes paroles, dans mes pensées, dans mes choix, dans ma manière d'aimer, de servir, de pardonner. Apprends-moi à vivre comme quelqu'un qui est déjà mort à lui-même, comme quelqu'un qui a déjà renoncé au contrôle, comme quelqu'un qui ne se laisse pas guider par ses émotions, mais par la foi, comme quelqu'un qui a compris que le plus grand but de l'existence est de te glorifier en toutes choses. Je te consacre, Seigneur, mon sommeil, qu'il soit le symbole du repos de celui qui a confiance, que pendant que je dors, toi tu travailles. Travaille en moi, travaille dans les miens, travaille dans les situations que je t'ai remises. Je n'ai pas besoin de tout contrôler, j'ai seulement besoin de te faire confiance. Et c'est ce que je choisis de faire maintenant. Je te remets, Seigneur, mes pensées. S'il y a en elles la moindre trace de peur, remplace-la par ta paix. S'il y a du doute, réponds par la foi. S'il y a de la culpabilité, couvre-la de ton pardon. Et s'il y a du vide, remplis-le de ton esprit. Prends aussi mes rêves, Seigneur. Pas seulement ceux qui viendront pendant mon sommeil, mais aussi ceux que je porte dans mon cœur. Des rêves pour l'avenir. Des rêves que j'ai attendus trop longtemps. Des rêves que j'ai pensé abandonner. Des rêves dont je ne sais pas s'ils viennent de toi. Conduis-moi dans la vérité. Guide-moi avec clarté. Et s'il le faut, change mes désirs pour aligner mon cœur au tien. Père, couvre ma famille de ta grâce, ceux qui sont proches, ceux qui sont loin, ceux qui connaissent ton nom et ceux qui te résistent encore. Garde-les du mal, appelle-les par leur nom, attire-les avec des liens d'amour. Fais de ma maison un lieu de guérison, de pardon, de restauration. Que dans notre foyer, ton nom soit élevé, et que ma vie, même dans ces détails invisibles, soit un témoignage vivant de celui qui te connaît. Merci Seigneur pour cette rencontre. Merci parce que, même en étant un Dieu si grand,
Tu choisis d'habiter parmi les humbles et les cœurs brisés. Merci parce qu'il n'y a pas de mauvais moment pour te parler, parce que tes oreilles sont toujours attentives, parce que tu ne te lasses jamais d'entendre mes paroles répétées, mes larmes, mes silences. Merci parce que tu es un père, et que ta paternité ne faillit jamais. En cette nuit, je te réaffirme, je suis à toi, je t'aime. J'ai confiance en toi, et je choisis de te suivre, même lorsque le chemin n'est pas clair, même lorsque la réponse tarde, même lorsque mon âme soupire en silence. Tu es mon Dieu, tu es mon rocher, tu es la raison de mon existence. Si la journée a été difficile, je te remercie de m'avoir soutenu. Si la journée a été légère, je te loue pour ta bonté. S'il y a eu des victoires, je te rends gloire. S'il y a eu des pertes, je te fais confiance pour restaurer. Tout vient de toi. Tout est pour toi. Tout retourne à toi. Et si demain arrive, Seigneur, que je me lève avec des genoux solides dans la foi, avec un cœur rempli d'espérance, avec une âme légère, avec un esprit renouvelé, avec la certitude que je ne suis pas seul, que ta bonté m'accompagnera, que ta grâce me soutiendra, et que ta main reposera toujours sur moi. Avant de conclure cette prière, je te dis une fois de plus, avec un cœur pur, une foi ferme et un esprit en paix, j'ai confiance en toi, j'espère en toi, et je me repose en toi. Que cette nuit soit la fin d'un cycle et le commencement de quelque chose de nouveau. Que ce sommeil soit comme une semence semée en bonne terre, afin que, au réveil, je refleurisse à nouveau. Je t'aime, Seigneur, et je te remets tout ce que je suis. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur mon Dieu et Père de miséricorde, en cette nuit paisible où mon âme s'est déjà reposée en ta présence, mon cœur ne parvient pas à trouver le sommeil, tandis que tant d'êtres autour de moi souffrent encore en silence. Je t'ai déjà remis ma journée, ma confession, mes supplications et ma gratitude. Mais maintenant, avec crainte et amour, je viens crier, non pour moi, mais pour ceux qui ne savent peut-être même plus comment prier. Je viens intercéder pour des vies qui ont besoin d'être touchées par ton amour, avant que le jour nouveau ne se lève. Seigneur, ta parole dit que tu cherches des intercesseurs, ceux qui se tiennent à la brèche, qui pleurent pour les autres, qui crient pour ceux qui ne peuvent plus crier pour eux-mêmes. Ézéchiel chapitre 22, verset 30. Et me voici, Seigneur. En ce moment sacré de la nuit, je me tiens à la brèche. Je me tiens debout, le cœur brisé et les genoux pliés par la foi, pour crier pour mon prochain, pour chaque âme dans le besoin, chaque cœur brisé, chaque personne oubliée, blessée, tombée. Père, je te prie d'abord pour ceux qui souffrent dans les hôpitaux, dans des chambres silencieuses, dans des lits solitaires, ceux qui luttent contre des maladies que la médecine n'a pas encore vaincues, ou dont les douleurs sont devenues partie de leur quotidien. Seigneur, étends ta main de guérison. Tu es le Dieu qui guérit encore aujourd'hui. Tu es le même qui a touché des aveugles, des lépreux, des paralytiques, et tous t'ont reconnu comme sauveur. Touche, Seigneur, restaure, ranime, renouvelle. Dans le corps, dans l'âme ou dans l'esprit, guéris. Que ton esprit visite les hôpitaux maintenant. Que les salles d'urgence soient remplies de ta présence. Que les médecins soient guidés par ta sagesse. Que les malades ressentent une chaleur nouvelle dans leur poitrine, une paix qui défie toute logique, une foi ravivée. Tu es le Dieu des miracles. Et même si les diagnostics sont sévères, même si les rapports médicaux n'apportent plus d'espoir, ta parole dit « Je suis l'Éternel qui te guérit ». Exode chapitre 15, verset 26. Je te supplie aussi, Seigneur, pour ceux qui sont en deuil cette nuit, pour ceux qui ont perdu un être cher, qui regardent encore un oreiller vide, qui sentent l'absence à chaque recoin de la maison. Ah, Père, seul ton Saint-Esprit peut vraiment consoler. Aucun mot humain n'est suffisant. Aucune explication n'efface la douleur de la séparation. Mais ton amour peut envelopper l'âme comme un baume invisible. Entre maintenant, Seigneur, dans les foyers marqués par le silence du deuil. Prends dans tes bras les cœurs brisés. Recueille les larmes de ceux qui pleurent dans l'obscurité. Soutiens ceux qui n'arrivent même plus à se lever, qu'ils sentent qu'ils ne sont pas seuls, que même si le monde continue,
toi tu es toujours présent. Tu es le Dieu qui essuie les larmes, qui ne laisse aucune douleur sans but, qui transforme les cendres en beauté, qui plante l'espérance même dans le sol du manque. Seigneur, j'intercède pour ceux qui mènent une guerre intérieure, qui luttent contre des pensées suicidaires, la dépression, l'anxiété, la panique, ceux qui pensent peut-être à abandonner, qui sont convaincus que leur vie n'a plus de valeur. Ah Seigneur, interviens, va là où personne d'autre ne peut aller. Entre dans les batailles de l'esprit, entre dans les labyrinthes de l'âme, brise les chaînes invisibles, dissipe les ténèbres. Parle, Seigneur, d'une voix douce mais ferme. Tu es à moi. Je t'aime. J'ai encore des plans pour toi. Ceux qui sont sur le point de céder à la pression de la douleur, rejoins-les maintenant. Montre-leur qu'il existe encore une espérance indépendante des circonstances, qu'il y a un amour qui ne renonce jamais, qu'il y a un but même au milieu de la souffrance, que demain peut être différent, que le fardeau peut être partagé, qu'il y a une rédemption même quand tout semble perdu. Père, je prie pour ceux qui sont loin de toi, les fils et les filles qui se sont éloignés, les maris et les femmes qui ne te cherchent plus, les parents qui ont abandonné la foi, les amis qui priaient autrefois et aujourd'hui se moquent. Je crie pour les âmes enchaînées par des dépendances, des mensonges, des prisons spirituelles, pour ceux qui vivent sans paix, sans direction, sans identité. Sauve-les, Seigneur. Fais entendre ton appel là où les oreilles se sont fermées. Visite les ruelles, les prisons, les bars, les appartements silencieux. Parle par un rêve, un souvenir, une chanson, un mot. Parle comme toi seul sais le faire. Qu'ils te rencontrent, comme le fils prodigue, à retrouver le chemin du retour. Que la honte ne les empêche pas de te chercher. Que la culpabilité ne les paralyse pas. Que la peur ne les éloigne pas. Donne-leur la repentance et le courage. Et donne-nous la patience, la compassion et l'amour pour les accueillir. Car le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui était perdu. Luc chapitre 19, verset 10. Je crie maintenant, Seigneur, pour toutes les maisons autour de moi, pour des voisins que je ne connais peut-être même pas, mais qui traversent des combats dont je ne soupçonne rien. Qu'il y ait la paix dans les foyers, que le pardon coule entre époux, que la réconciliation ait lieu entre parents et enfants, que l'amour revienne là où la routine l'a éteint, que la foi renaisse là où il ne reste que des rites, que chaque foyer devienne un sanctuaire, non pas d'apparence, mais de vérité. Là où il y a des cris, qu'il y ait dialogue. Là où il y a silence, qu'il y ait écoute. Là où il y a violence, que ton esprit de douceur entre. Là où il y a trahison, que le sang de Jésus renouvelle les liens. Là où il y a froideur, que ton amour réchauffe à nouveau. Et que tous, même sans le savoir, reconnaissent que la paix vient de toi. Que ce n'est pas la maison, ni les meubles, ni le statut, mais ta présence qui transforme un foyer en refuge. Père, j'intercède pour les responsables spirituels fatigués, ceux qui servent le jour et pleurent la nuit, qui prennent soin des autres, mais n'ont personne pour les prendre dans leurs bras. Fortifie les pasteurs, les missionnaires, les évangélistes, les enseignants. Donne-leur un renouveau, du discernement, du courage, protège leurs familles, préserve-les du scandale, de la tentation, du découragement, soutiens leurs bras comme tu as soutenu ceux de Moïse au milieu du combat. Je te supplie, Seigneur, pour les oubliés, les orphelins, les personnes âgées abandonnées, les sans-abri, ceux qui dorment sous les ponts pendant que je repose dans ma chambre. Que ma prière atteigne là où les ressources ne parviennent pas. Que quelqu'un soit touché pour agir, pour tendre la main, pour aimer concrètement. Et si c'est moi que tu veux utiliser, alors envoie-moi. Que ma foi ne soit pas seulement des mots. Que mon cœur ne se ferme pas. Que mon christianisme soit vivant, incarné, réel. Et enfin, Seigneur, je te prie pour ceux qui n'ont jamais entendu ton nom, ou qui l'ont entendu déformé. Que ton évangile atteigne les extrémités de la terre. Que les peuples qui marchent encore dans les ténèbres voient ta lumière. Que des missionnaires se lèvent, soient soutenus, protégés. Que la moisson ait lieu. Que ton royaume grandisse.
et que je n'oublie jamais, des millions ne savent toujours pas que tu les aimes. Seigneur, entends ce cri, pas à cause de mes mérites, mais à cause du sang de Jésus. Pas parce que ma prière est parfaite, mais parce que ta miséricorde l'est. Accueille chaque nom qui me revient en mémoire maintenant, chaque visage qui surgit dans mon cœur pendant que je prie, chaque histoire qu'on m'a confiée et qui résonne encore dans mon esprit. Je prie, j'intercède, je crie, et je remets tout entre tes mains, car je sais qu'aucune prière n'est vaine lorsqu'elle t'est adressée. Je sais qu'aucune larme n'est oubliée, aucune supplication ignorée. Je sais que tu es un Dieu qui agit, qui répond, qui transforme, qui sauve. C'est pourquoi je peux dormir en paix, avec la certitude que, même pendant mon repos, tu travailles encore. Et un jour, je verrai de mes propres yeux la réponse à chaque intercession faite avec amour. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu et Créateur éternel, en ce moment où la nuit s'approfondit et où le silence devient plus dense, mon âme s'incline devant ta majesté. Après t'avoir remercié, avoir confessé mes fautes, intercédé et t'avoir remis tout ce que j'ai vécu, j'arrive maintenant au sommet de ma prière, la louange. Non pas parce que tout est résolu, mais parce que tu restes Dieu. Et cela, rien que cela, suffit pour que je te glorifie de tout mon être. Je te loue, Seigneur, non par obligation, mais par émerveillement. Je te loue parce qu'en regardant en arrière, ne serait-ce que sur les dernières 24 heures, je peux discerner les traces de ta main dans chaque détail, tes gestes silencieux, tes délivrances discrètes, tes miracles camouflés dans les choses ordinaires. Oui, Père, il y a des merveilles cachées dans le quotidien. Et aujourd'hui, alors que le jour s'efface, je ne veux pas qu'elles passent inaperçues. Merci, Seigneur, pour chaque petit miracle que j'ai vécu, même sans m'en rendre compte, pour l'air que j'ai respiré, pour l'eau qui a étanché ma soif, pour la lumière du soleil qui a réchauffé mon corps, pour l'ombre qui a rafraîchi mon chemin, pour la nourriture qui est arrivée sur ma table, même simple, pour mon corps qui a fonctionné sans que j'aie à y penser, pour chaque battement de cœur, pour chaque pensée saine, pour chaque pas ferme. Tout cela est un miracle, Seigneur, et un miracle qui ne vient que de toi. Ta création a chanté pour moi tout au long du jour, et peut-être ne l'ai-je pas entendu. Mais maintenant, en contemplant le ciel sombre constellé d'étoiles, je reconnais, tu es Dieu. Tu es l'auteur de l'univers. Et chaque constellation est un verset silencieux qui proclame ta gloire. Le ciel ne fait pas que recouvrir la nuit. Il révèle ta grandeur. La lune qui argentise les toits des maisons, les grillons qui chantent sans cesse, le vent qui passe entre les arbres, tout te loue, tout célèbre la beauté de ton existence. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue céleste proclame l'œuvre de ses mains. Psaume 19, verset 1. Et je me joins à ce cœur silencieux. Moi, fait de poussière, mais portant le souffle de ton esprit. Moi, si petit face au cosmos, mais profondément aimé par son Créateur. Moi, qui marche dans un monde entaché par le péché, mais qui perçoit encore tes traces dans chaque fleur éclose, chaque oiseau qui chante, chaque vague qui se brise, chaque arbre qui danse. Je te loue, Seigneur, pour les couleurs du jour et les ombres de la nuit, pour le matin qui a commencé avec espérance et pour la nuit qui arrive avec soulagement, pour la force qui m'a soutenu tout au long du jour et pour la paix qui maintenant descend sur moi. Je te loue pour les sons de la vie, pour les voix entendues, pour les étreintes reçues, pour les messages inattendus, pour les rencontres que seul ton esprit aurait pu orchestrer. Même lorsque tout ne s'est pas déroulé comme je l'avais espéré, je te loue. Même quand il y a eu de la fatigue, je te loue. Même quand il y a eu des déceptions, je te loue. Parce que ta présence est plus grande que n'importe quel contretemps. Et ton amour continue d'être versé comme une pluie douce sur une terre sèche. Seigneur, aujourd'hui, la création ne s'est pas contentée d'exister. Elle m'a parlé de toi. Dans le vol des oiseaux traversant le ciel du matin, j'ai vu la légèreté de ton soin. Dans la solidité des montagnes à l'horizon, j'ai reconnu la stabilité de ton caractère. Dans la quiétude de l'après-midi,
j'ai compris que ta paix ne dépend pas des circonstances. Et maintenant, sous ce ciel étoilé, je perçois qu'un ordre invisible gouverne tout, et cet ordre vient de toi. Je te loue pour la beauté que je ne remarque pas toujours, pour la rosée qui couvre l'herbe avant mon réveil, pour le parfum subtil des fleurs qui éclosent en chemin, pour les rayons du soleil filtrés entre les feuilles des arbres, pour le rire spontané d'un enfant, pour un geste de bonté venu d'un inconnu, pour tout ce qui vient de toi et que je laisse si souvent passer. Ouvre mes yeux, Seigneur, pour que je te voie dans ce qui est simple. Ouvre mes oreilles, pour que je t'entende dans ce qui est doux. Ouvre mon cœur, pour que je te ressente dans ce qui est quotidien. Que je n'ai pas besoin de tonnerre pour reconnaître ta voix. Que je ne dépende pas de signes extraordinaires pour croire en ta fidélité. Tu es digne de toute louange, non seulement pour ce que tu fais, mais pour ce que tu es. Tu es saint, tu es juste, tu es bon, tu es fidèle, tu es éternel. Ton caractère ne change pas avec les saisons. Ta miséricorde se renouvelle chaque matin. Ton amour ne dépend pas de mes performances. Ta présence ne me quitte pas quand je faiblis. Tu es constant, même quand je suis inconstant. Et cela me touche, cela me brise, cela me fait aimer encore plus. Seigneur, en cette fin de journée, je veux faire ce que j'oublie si souvent. Te glorifier avec des mots simples, sans hâte, sans formule, juste avec sincérité. Te dire, de tout mon cœur, que je t'exalte, que je t'admire, que je te désire, que je te reconnais comme le seul Dieu vivant et véritable, que je te remercie non seulement pour tes bénédictions, mais pour être le Dieu que tu es. Tu es le créateur des étoiles. Et pourtant, tu connais mon nom. Tu es le Dieu qui soutient les galaxies. Et pourtant, tu inclines ton oreille pour écouter ma prière. Tu gouvernes le temps. Et pourtant, tu prends soin des détails de mon histoire. Tu es exalté parmi les nations. Et pourtant, tu habites dans le cœur du brisé. Ésaïe, chapitre 57, verset 15. Quel mystère est ton amour, Seigneur! Quelle grandeur insondable! Et quel privilège de pouvoir t'appeler Père! En cet instant, je te loue pour tout ce que tu m'as donné aujourd'hui, pour ce que j'ai compris et pour ce qui m'échappe encore, pour ce que j'ai reçu et pour ce que j'attends toujours, pour ce qui m'a réjoui et même pour les douleurs que tu as permises. Car je sais qu'il y a un but caché, même dans celle-là. Je te loue pour la vie, pour la chance d'un jour de plus, pour la grâce de respirer encore, et pour le don de pouvoir te connaître un peu plus chaque nuit. Je sais que beaucoup dorment ce soir sans savoir à qui dire merci. D'autres n'ont même pas remarqué que la journée est terminée. Mais moi, Seigneur, je ne veux pas finir cette marche sans t'offrir ma louange. Je veux que mon dernier souffle conscient de ce jour soit un chant silencieux devant ton trône. Reçois ma louange. Reçois-la comme un parfum simple, mais sincère. Reçois-la comme une déclaration d'amour. Reçois-la comme une semence semée dans la foi. Et que demain, à mon réveil, je puisse t'adorer à nouveau, avec un regard nouveau, un cœur renouvelé, une nouvelle ardeur. Tu es digne, Seigneur. Tu seras toujours digne. Et si toute la création te loue, alors moi aussi, je m'unis à elle. Car tout ce que je respire, tout ce que je ressens, tout ce que je suis, vient de toi et retourne à toi. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu, me voici à nouveau devant toi, en cette nuit où je te cherche de tout mon être. Je t'ai déjà loué pour tes œuvres, je t'ai confessé mes péchés, j'ai intercédé pour ceux que j'aime, et j'ai consacré toute ma journée devant ton trône. Maintenant, mon Père, je me prosterne avec humilité pour te supplier de m'accorder ce que toi seul peux donner, le renforcement, car demain viendra, et avec lui, les défis. Et je reconnais, avec révérence et vérité, que sans toi, je ne peux pas les affronter. Je ne veux pas me réveiller dans un nouveau jour simplement avec mes forces humaines, ni avec un optimisme passager, mais revêtu de ta grâce, affermi dans ta parole, soutenu par ta présence et protégé par ton esprit. Je ne sais pas ce qui m'attend à l'aube. Je ne sais pas quelles nouvelles je recevrai, quelle décision je devrais prendre, quel combat je devrais mener. Mais je sais qui sera avec moi, et cela me suffit. C'est pourquoi, Seigneur,
Je te demande avec foi, fortifie-moi. Fortifie mon esprit, pour que je ne sois pas ébranlé sous la pression. Fortifie mon intelligence, pour que je garde la clarté au milieu de la confusion. Fortifie mon cœur, pour que je ne cède ni à la peur, ni au doute. Fortifie mon corps, pour que j'aie la vigueur nécessaire à ce que tu m'appelles à vivre. Fortifie mon âme, pour qu'elle continue à croire, même quand tout autour semble s'y opposer. Tu es ma force. Tu es le rocher sur lequel je peux m'appuyer sans crainte. Tu es celui qui fortifie le faible, qui donne du courage à celui qui est fatigué, qui renouvelle les forces de celui qui est abattu. Ta parole dit, « Mais ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leurs forces. Ils prennent leur envol comme des aigles, ils courent et ne se lassent point, ils marchent et ne se fatiguent point. » Ésaïe chapitre 40, verset 31. Et j'espère en toi, Seigneur. Je n'espère pas en moi-même, je n'espère pas en des personnes, je n'espère pas en des circonstances. J'espère en toi, en ta fidélité, en ton soutien, en ton soin qui ne fait jamais défaut, en ton amour qui m'enveloppe, même lorsque tout semble vouloir me dépouiller de mon espérance. Père, le nouveau jour portera ses batailles. Je le sais. Des pressions m'attendent, des tâches difficiles, des responsabilités, des exigences, du bruit. Mais je ne veux pas entrer dans ce nouveau jour vulnérable. Je veux être rempli de toi, rempli de ta paix, de ta sagesse, de ta présence. Je veux me lever avec des genoux fermes, les yeux tournés vers le ciel, le cœur blindé par ta grâce. Je veux marcher comme celui qui sait qu'il est guidé par un berger fidèle. Fortifie ma foi, Seigneur. Cette foi qui parfois chancelle dans l'attente, cette foi qui hésite lorsque les portes se ferment, cette foi qui a besoin d'être ravivée chaque jour, comme une flamme prête à s'éteindre. Renouvelle-la, souffle sur elle, nourris-la de ton esprit. Que ma foi ne dépende pas de résultats immédiats, mais de la certitude que tout concourt au bien de ceux qui t'aiment. Romains chapitre 8, verset 28. Donne-moi, Père, du courage, le courage d'affronter ce qui est nouveau, le courage d'affronter ce qui est difficile, le courage de persévérer dans ce qui est important, le courage de dire non à ce qui m'éloigne de toi, le courage d'être lumière là où règne l'obscurité, d'être intègre là où règne la corruption, d'être amour là où il n'y a plus que froideur. Et si, au cours de la journée, je suis tenté d'abandonner, rappelle-moi d'où vient ma force. Rappelle-moi de tout ce dont tu m'as déjà délivré. Rappelle-moi que si je suis arrivé jusqu'ici, ce n'est pas parce que je suis fort, mais parce que tu m'as soutenu. Ne permets pas que la fatigue vole ma vision. Ne laisse pas la routine éteindre ma passion. Ne permets pas que le combat endurcisse mon cœur, ni que la douleur m'éteigne. Que je ne perde pas ma voix, celle qui loue, qui prie, qui encourage. Que je ne perde pas la lumière dans mes yeux, celle de celui qui sait qu'il vit avec un but. Que je ne perde pas l'espérance, celle qui me pousse à avancer même lorsque mes pieds sont douloureux. Que je ne perde pas le cap, car je sais que nos légères afflictions du moment présent produisent pour nous, au-delà de toute mesure, un poids éternel de gloire. Deuxième épître aux Corinthiens chapitre 4 verset 17. Seigneur, je veux être un guerrier, mais un guerrier sensible à ta voix. Je veux être ferme, mais doux. Je veux être audacieux, mais dépendant de toi. Je veux accomplir ce qui doit être fait, sans perdre le cœur. Et surtout, je veux honorer ton nom par chaque décision, chaque mot, chaque action. Donne-moi la sagesse, Seigneur, pour gérer les défis relationnels, pour traiter avec ceux qui pensent différemment, pour pardonner avant que l'orgueil ne m'envahisse, pour me taire quand il faut se taire, et pour parler lorsque ta vérité doit être proclamée. Que je sois un instrument de paix, même dans les environnements tendus. Que je sois un canal de lumière, même dans les ténèbres. Que je ne me fonde pas dans le monde, mais que je ressemble à un citoyen d'un autre royaume. Fortifie-moi émotionnellement, Seigneur. Tu sais combien l'âme se lasse parfois avant le corps. Combien une parole blessante peut peser plus lourd que des heures de travail. Combien une attente déçue peut faire plus mal qu'une blessure physique. Fortifie mes émotions.
Garde mon cœur de l'amertume, de l'anxiété, de l'envie, du ressentiment. Revêt-moi du fruit de l'esprit. Amour, joie, paix, patience, bonté, bienveillance, foi, douceur et maîtrise de soi. Galates chapitre 5, verset 22. Et si demain je dois faire face à la perte, que je ne perde pas la foi. Si je dois faire face au silence, que j'entende ta voix. Si je dois faire face au retard, que j'apprenne à t'attendre. Si je dois faire face à la confrontation, que je réponde avec sagesse. Si je dois faire face à la déception, que je me souvienne que tu es toujours aux commandes. Père, je veux vivre demain pleinement. Je veux travailler avec excellence, aimer avec sincérité, servir avec humilité, sourire avec gratitude, marcher comme celui qui ne marche pas seul, te glorifier même quand personne ne regarde, être la réponse à la prière de quelqu'un, être une étreinte pour le solitaire, une oreille pour l'angoissé, un pain pour l'affamé. Mais pour tout cela, j'ai besoin de toi. Fortifie-moi, Seigneur. Fais-moi me réveiller avec un nouvel élan, avec une vision claire, avec une passion renouvelée, avec le courage d'affronter ce qui viendra, non avec une bravoure humaine, mais avec une confiance surnaturelle. Car je sais que, où que j'aille, tu seras avec moi. Et si le Seigneur est avec moi, qui sera contre moi? Romains chapitre 8, verset 31. Je termine cette prière, non comme celui qui conclut une conversation, mais comme celui qui scelle une alliance. L'alliance de me lever demain avec le cœur ancré en toi, de revêtir l'armure de la foi avant même de chausser mes souliers, de me souvenir que je suis ambassadeur du ciel en terre étrangère, de savoir que je suis appelé à bien plus que survivre, je suis appelé à vaincre. Merci Père, car tu es ma force. Merci, car je n'ai pas besoin de craindre ce qui est à venir. Merci, car ton esprit habite en moi et me guide. Merci, car avant même que le soleil se lève, tu prépares déjà mon chemin. Que mon repos cette nuit soit profond, non parce que tout est résolu, mais parce que ma confiance repose en toi, le Dieu qui résout. Que je m'endorme en paix, sachant que, lorsque le jour se lèvera, je n'affronterai rien seul, et que, lorsque j'ouvrirai les yeux le matin, je sente ta présence me dire « Lève-toi mon enfant, je suis avec toi. » Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu, en cette heure où le corps plie sous la fatigue et où l'âme aspire au repos, je viens une fois de plus en ta présence, avec les yeux fatigués, mais le cœur encore éveillé, avec l'esprit qui commence à ralentir, mais l'âme toujours assoiffée de toi. Et dans cette partie de la prière, Seigneur, je ne viens pas avec précipitation, ni avec des cris d'urgence. Je viens avec une soif de sérénité, un profond désir de repos. Une supplication douce mais ferme pour que ton repos m'enveloppe tout entier. Tu me connais, Père. Tu connais le rythme effréné de ma journée. Tu sais les combats que j'ai menés aujourd'hui, les pensées que j'ai portées en silence, les tensions qui parcourent encore ma poitrine à cet instant. Tu sais que, même si le corps se couche, l'âme reste souvent agitée, encore éveillée, encore à l'écoute des bruits invisibles qui tentent d'envahir la nuit. Souvenirs, inquiétude, insécurité. C'est pourquoi, Seigneur, je te supplie de tout mon être, apaise mon âme. Comme tu as apaisé la mer de Galilée, lorsque les vents soufflaient et que les flots rugissaient, apaise maintenant les vagues intérieures qui refusent de se calmer. Dis à mon être intérieur, calme-toi, comme tu l'as dit aux tempêtes. Parle à mon esprit avec ta voix de père. Mon enfant, je suis là. Et que cela suffise à ralentir les battements de mon cœur et à faire reposer ma poitrine dans ton amour. Je me couche en paix et aussitôt je m'endors, car toi seul, Seigneur, me fais habiter en sécurité. Psaume 4, verset 8. C'est sur cette promesse que je repose maintenant. Non pas parce que tout est réglé, mais parce que tu es ma sécurité. Tu es le bouclier autour de moi. Tu es celui qui veille pendant que je dors. Tu es celui qui ne sommeille ni ne dort, mais qui garde mon âme avec un amour éternel. Psaume 121, verset 4. Seigneur, je ne veux pas simplement dormir. Je veux vraiment me reposer comme quelqu'un qui a confiance,
comme quelqu'un qui se remet entre tes mains. Je ne veux pas m'endormir serré dans mes peurs, mes exigences, mes attentes déçues. Je veux, par cette prière, tout déposer devant toi. Comme on range une pièce avant de se coucher. Comme on éteint la lumière avec la paix de savoir que tout a été fait. Viens, Père, et enlève maintenant de moi tout ce qui vole ma sérénité. Enlève l'anxiété, enlève l'agitation, enlève les comparaisons qui résonnent encore en moi. Enlève le poids des paroles que j'ai entendues et qui cherchent à s'enraciner dans mon cœur. Enlève la culpabilité de ce que je n'ai pas accompli. Enlève la peur de ce qui n'est pas encore arrivé. Enlève ce besoin de contrôle. Enlève le bruit dans mes pensées et à la place, sème ta paix. Remets ton sort à l'Éternel, il te soutiendra. Psaume 55, verset 22. Voici, Seigneur, mes fardeaux, tous, petits et grands, ceux que les autres voient et ceux que toi seul connais, ceux que je porte dans ma poitrine, dans mon dos, dans mon esprit, sur mes épaules. Reçois-les, Père. Soutiens-moi de ta main puissante et permets-moi de me reposer comme un enfant qui s'endort dans les bras sûrs de son Père. Renouvelle mes forces, mais pas seulement physiquement. Renouvelle aussi ma disposition à croire encore, à espérer encore. Rends-moi plus léger. Restaure ma douceur si aujourd'hui j'ai été dur. Fais renaître en moi la tendresse si je l'ai perdue dans la pression du jour. Souffle ton esprit sur mes pensées maintenant, comme une brise fraîche qui apaise les tensions et m'introduit dans le repos venu du ciel. Seigneur, je te supplie un repos réparateur, un sommeil profond, tranquille, silencieux. Que mon corps soit guéri des fatigues du jour, que mes muscles se régénèrent, que ma respiration trouve un rythme paisible, que ma circulation se stabilise, que tout en moi soit réorganisé sous ton ordre créateur, car tu es le Dieu qui m'a façonné avec sagesse, celui qui connaît chaque cellule, chaque impulsion, chaque battement. Touche mon corps de ton toucher invisible et fais de lui à nouveau un lieu d'équilibre et de vie. Ta parole dit que l'Éternel en donne à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Psaume 127, verset 2. Et je crois à cette promesse. Seigneur, je suis ton bien-aimé. J'ai été racheté à un grand prix. J'ai été choisi, appelé, adopté. Je suis ton enfant, non un serviteur lointain. Je suis l'objet de ton amour, même imparfait. Et parce que je t'appartiens, je peux dormir en ayant l'assurance que tu prends soin de moi. Prends soin, Seigneur, de mes pensées pendant que je me repose. Que les rêves qui me visiteront soient purs, simples, reflets de ta paix. Éloigne les cauchemars. Reprends toute perturbation. Garde mon esprit contre les flèches de la nuit. Garde mon cœur contre les mensonges de l'ennemi. Qu'aucune ombre ne m'effleure. Qu'aucun esprit mauvais ne m'atteigne. Je déclare sur ma nuit l'autorité du nom de Jésus, et je demande que tes anges soient postés autour de mon lit, comme des sentinelles fidèles, veillant sur mon repos. Père, apaise aussi mes émotions. Si aujourd'hui mon cœur s'est attristé, si une parole m'a blessé, si une absence m'a peiné, viens visiter ce lieu maintenant avec ta consolation. Souffle le réconfort sur mon âme, que je puisse sentir ton étreinte cette nuit, que je perçoive ton amour, même sans le voir, que ton amour soit plus fort que toute absence humaine, et qu'au réveil, je me sente plus léger, non seulement dans le corps, mais dans l'âme tout entière. Seigneur, veille sur ceux qui dorment autour de moi. Veille sur ma maison. Veille sur ma famille. Veille sur ceux qui partagent cette vie avec moi. Que chacun d'eux ressente aussi ta paix maintenant, même ceux qui ne t'ont pas cherché aujourd'hui. Même ceux qui n'ont pas prononcé de prière. Atteins-les par ta grâce, couvre-les de ta main, et sème en eux, même dans le silence, la semence de ta paix. Je sais que pendant que je dors, le monde continue de tourner, mais que cela ne m'empêche pas de me reposer. Que les guerres du monde ne deviennent pas des guerres en moi, que les douleurs d'autrui ne m'endurcissent pas, que les mauvaises nouvelles ne deviennent pas des prisons dans mes pensées. Donne-moi l'équilibre, Seigneur, pour ressentir la compassion, sans absorber toute la souffrance, pour rester sensible, sans perdre la sérénité, pour vivre le cœur ouvert, mais en paix.
En cette nuit, Seigneur, j'accepte ton invitation. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Évangile selon Matthieu, chapitre 11, verset 28. Je viens, Seigneur, fatigué, mais confiant, accablé, mais plein de foi. Et je sais que ton soulagement n'est pas passager. C'est un soulagement réel. C'est du repos pour l'âme. C'est une fraîcheur pour le cœur. C'est pourquoi je me couche maintenant dans la paix. Parce que mon âme t'appartient. Mon corps est sous ta protection. Mon esprit est entouré de ton amour. Et mes pensées sont gardées par ta parole. Demain viendra avec ses propres défis. Mais ce soir, ici, dans cet instant sacré, je me repose. Je me repose non par épuisement, mais par foi. Je me repose non par fuite, mais par confiance. Je me repose parce que tu as dit que ton joug est doux et ton fardeau léger. Évangile selon Matthieu, chapitre 11, verset 30. Seigneur, prends ma nuit, prends mon sommeil, prends mon souffle. Et lorsque je me réveillerai, si telle est ta volonté, que je sois renouvelé, plus calme, plus léger, plus entier, plus à toi. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur mon Dieu, me voici arrivé à la dernière partie de cette prière du soir, comme quelqu'un qui a parcouru un chemin sacré, pas à pas, de l'agitation du jour jusqu'aux profondeurs de l'âme. Je t'ai parlé le cœur ouvert. J'ai répandu ma gratitude, confessé mes fautes, imploré ta protection, intercédé pour les autres, loué tes œuvres et cherché ton repos. Et maintenant, Seigneur, maintenant, je me confie simplement en toi, et je réaffirme, devant toi et devant toute l'éternité, mon espérance est en toi. Il n'y a personne d'autre en qui je puisse placer ma confiance. Il n'y a pas d'autre rocher sur lequel je puisse reposer mon corps et mon âme. Il n'y a pas d'autre nom qui me sauve, me soutienne et me renouvelle comme le tien. C'est pourquoi, le cœur encore vibrant de ta présence, je te dis, j'espère en toi, Seigneur. J'espère en tes promesses, car je sais qu'aucune ne faillit. J'espère en ta parole, car elle ne revient jamais sans effet. J'espère en ton amour, car il ne se lasse pas, ne renonce pas, ne se refroidit jamais. J'espère en ta justice, car elle ne dort jamais. J'espère en ton temps, car il est parfait, même lorsqu'il dépasse ma compréhension. J'espère en ta fidélité, car elle m'a conduit jusqu'ici. Et si elle m'a amené jusqu'à ce point, elle me mènera là où je dois être. Père, je ne sais pas ce que demain me réserve, mais je sais que tu y es déjà. Tu prépares déjà le sol sur lequel mes pieds marcheront. Tu ouvres le chemin, tu fermes les portes qui doivent l'être, tu protèges, tu souffles la direction. Et même si les surprises sont douloureuses, même si les épreuves surgissent soudainement, même si ce que j'attends n'arrive pas comme je l'imaginais, mon espérance ne sera pas ébranlée, car ma confiance est en toi, non dans les circonstances. Même si le figuier ne fleurit pas, même s'il n'y a pas de fruits dans les vignes, même si l'olivier déçoit et que les champs ne produisent pas de nourriture, je me réjouirai en l'Éternel. Je tressaillirai d'allégresse dans le Dieu de mon salut. Habacuc chapitre 3, versets 17 et 18. Seigneur, c'est cette foi que je veux porter avec moi durant mon sommeil, cette foi ferme, cette espérance inébranlable, cette confiance qui ne dépend pas de ce que je vois ou touche. Je veux m'endormir comme celui qui a déjà décidé de vivre pour ta gloire, quoi qu'il arrive. Car tout ce que je suis et tout ce que j'ai a été conçu par toi, gardé par toi et racheté par toi. Que ma vie, Seigneur, soit une réponse d'adoration à ton amour. Que mon réveil demain ne soit pas seulement le début d'un nouveau jour, qu'il soit une renaissance de vocation, un renouvellement d'offrande, l'écho silencieux d'une vie qui t'appartient. Je ne veux pas simplement me lever pour suivre une routine. Je veux me lever pour te servir. Je veux me lever pour vivre avec intention. Je veux me lever les yeux tournés vers le ciel, les oreilles attentives à ta voix, les pieds disposés à t'obéir, les mains prêtes à aimer. Que tu sois ma première pensée au lever. Que tu sois ma motivation dans chaque tâche, que tu sois la source de ma force dans chaque épreuve, et que, même dans les choses les plus simples, faire la vaisselle, travailler, étudier, parler, sourire, me taire, je te glorifie.
car il n'y a pas de plus grand but dans cette vie que de vivre pour toi. Il n'y a pas de plus grand succès que d'être trouvé fidèle. Il n'y a pas de plus grande victoire que de demeurer en toi. Il n'y a pas de plus grand bonheur que de marcher avec toi. Il n'y a pas de repos plus doux que de m'endormir en sachant que ton esprit m'a guidé aujourd'hui et qu'il le fera encore demain. Père, je veux vivre chacun de mes jours, tous sans exception, comme une offrande. Je veux que mes décisions t'honorent. Je veux que mes pensées t'exaltent. Je veux que mon comportement te représente. Je veux que mon histoire conduise à Jésus. Que mon existence, Seigneur, soit comme une bougie allumée, éclairant doucement, se consumant avec un sens, jusqu'à ce que ton appel me ramène à la maison. Et jusque-là, que je vive avec espérance, courage, foi. Car même lorsque je tombe, même lorsque j'échoue, même lorsque je pleure, tu demeures, tu me relèves, tu me pardonnes, tu me recommences. C'est pourquoi, mon Dieu, ce soir, je réaffirme ma confiance. Je fais confiance à ton amour. Je fais confiance à ton soin. Je fais confiance à ta justice. Je fais confiance à ta voix. Je fais confiance à ton silence. Je fais confiance à ton calendrier. Je fais confiance à ton plan. Je fais confiance à ton cœur, même quand je ne comprends pas ta main. Tu es le Dieu qui gouverne les saisons. Celui qui peint le ciel avec le coucher du soleil, celui qui ordonne aux marées, celui qui nourrit les oiseaux, celui qui habille les lys des champs. Et si tu prends soin de la création ainsi, combien plus prendras-tu soin de moi? Je ne craindrai pas demain, je ne craindrai pas l'attente, je ne craindrai pas l'inattendu, car je sais que tu es avec moi. Et maintenant, Seigneur, avant de terminer cette prière, je te demande, Esprit Saint de Dieu, viens reposer sur moi cette nuit. Viens apaiser les derniers bruits de mon cœur. Viens sceller chaque mot de cette prière. Viens m'envelopper comme une brise douce. Viens me visiter pendant mon sommeil. Viens me renouveler au plus profond. Viens préparer mon aurore. Que ma nuit soit arrosée par ta présence. Que mon âme repose sur ton sein invisible. Que tes anges campent autour de moi. Et qu'en ouvrant les yeux au matin, je réalise que le ciel ne dort pas, que ton soin ne faillit jamais, et que ton amour est le même, hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Je termine cette prière dans la paix. Je termine avec espérance. Je termine avec confiance. Et je m'endors avec la certitude que mon lendemain est déjà entre tes mains. Au nom de Jésus. Amen.